Şelale Hanım günaydın. Günaydın. Hayatım nereleri çekmiyorum. Ne var orada? İşte geceliğin çok terliydi koyduk. Ha, geceliğini, Kendini koyacağım. geceliğin görünmüyor ki. Her görünüyor. Ayıp mı? Ne bileyim daha ne Evet, olursa doğru. olsun. Sabah dediniz ki talimat verdiniz gece beni uyandırma. Nasıl? Gece dedin ya beni erkenden uyandırma dedin. Dedim. Ben de sabah 8.30'da denize gittim. Hiç seni Uyuyor uyan. muydu? Hor hor maalesef. Fıs fıs değil hor hor. Yalan söyleme. Evet anne. Aydın ben Arada bir horun var. ben hiç horlamam. Yani küçük. Ha, Böyle minik. Bir fıs. fıstır. Efendim? Fıstır o. Fıs. Ama arada bir hor da geçiyor.